Last week, dziko muno munalowa asilikali a Israeli amayendayenda mtaunimu ndi anyamata MCP magalimoto a SS rental cars. Ena amatiuza kuti cholinga chawo ndi kuphunzitsa anyamatawo njira za makono, koma ife timatsutsa. Asilikali amenewa anabwera mishoni yaikulu kwambiri. Pamene apanga mgwirizano mu 2020, Chakwera ndi Chilima anasaina agreement poyera 5 years ya MCP, kenaka 2025 to 2030 UTM idzatsogole. Koma ali mkati mwa njira, mpando unayamba kwakomera Chakwera. Tikukumbukira 2022 Korani Hala zimayi wa kumzimba anabwera poyera ndi kulengeza kuti Chakwera apitirize mpaka 2030. From there Chilima anayamba kusalidwa, apolisi anammanga ndi kumutumiza ku khoti. Mbali nayi MCP inayamba kugulitsa Chakwera ngati presidential candidate mu 2025. Dziwani kuti milandu ya Chilima imakhudza president ndi asilikali ankhondo. Mu khoti malo yake amafuna maumboni kuchokera kumeneko. MCP itaona kuti milandu ikukhudza Chakwera anayithesa ndi kuyambapo chinyengaphunzitsi. Poyamba anamutumiza Chilima ku Tanzania, then ku Korea, and lastly anampasa ndege yopita ku Zuzu. Mwina ambiri simukudziwa, asanapite ku Korea, Chilima ndi Chakwera anasemphana nkhani ya mgwirizano. Pa msonkhano wa ku Lilongwe, president ananena poyera kunena kuti ayimira 2025. Ndi mawu amenewa Chilima anakwiya kwambiri ndi kuyamba process yofuna kuchoka mu Tosa Alliance. The next day Chakwera anamutumiza ku Korea kufuna kumukhazika mtima pansi. Komabe pobwerera Chilima anakoza plani yothesa mgwirizano wa Tosa Alliance. Lawyer wake Lafu Kasambala anachoka ku Blantyre ndi kupita ku Lilongwe kuti akakumane naye akangofika from Korea. Koma zachisoni mkulu ameneyu anafa mwadzidzidzi kulumu kwake. Dr. Saulos Chilima analokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi. Atangofika from Korea anaganiza zokakhala nawo pa mwambo wa maliro. Boma nawo zakuti asakwere galimoto, anatumizira ndege ya Malawi Army Donia 228 inagwidwa ku Germany zaka 30 something zapitazo. Saulos Chilima ndi omuthandizira 8 anayamba ulendo wopita ku Zuzu cham'ma 9 koloko mawa. Pofika 10 koloko ndege inasowa. Anthu okhala midzi ya Chikangawa anamva saundi ya chinthu chophulika ngati bomba. Ena anaona ndege itayima m'malere. Anadziwitsa apolisi komanso akuluakulu a boma sanalabadire. President ndi nduna zake maminista anadziwa cham'ma 10 koloko mawa kuti ndege yasowa, koma anaziyendesa mwachisisi. Zili ngati inuyo mmakhala ndi mwana everyday pakhomo pano, mwana uja wasowa. Ineyo mukhoza kudabwa kuti mwana amene ali kuti. Ndi zimene zinachitika pa 10 June pamene Dr. Saulos Chilima, vice president wa dziko la Malawi, anasowa. Ndege yake inasowa. Chakwera ndi nduna zake achita zikhale ng'oma kunkuyu. Inuyo mukhoza kuona zimene amachita zikhale ng'oma ndi chimwendo banda ku maliro akasambala. Chifukwa maliro ajamonesa life. Amaoneka kuti anthu ajakulembera na matext, they are very busy. Anadziwa kuti ndege ya Chilima yasowa, koma siku zona makambirana chani amaziyendesa zinthu mwachinsinsi. Ku Irani ndege ya president raisi itasowa, nthawi yomweyo akuluakulu anadziwitsa dziko, searching operation ndi kuyamba. Ku Malawi kuno ndege ya Chilima itasowa, president anabisa ndi kumaulula after 13 hours. Anapangisa press briefing 11 koloko usiku nkumatiuza kuti Chilima sakupezeka. Nthawi yonse amadikira chani? Akuluakulu, the state of urgency is what people were looking for in this matter. Social media italengeza kuti Chilima wasowa, aboma matsutsa akuti fake news and propaganda.
anapangisa cabinet meeting around 10:30 ya usiku. Amakambirana zichani? Mukunena kwawo akuti ndege inauzidwa kuti ibwerere ku Lilongwe chifukwa kuzuzu kuna nyengo yoyipa. Thereafter pobwerera inakomba phiri ndi kugwa. Komano ifeyo potenga ndi mmene ndegeyo ikuonekera sinake moto kusweza kuti inalibe mafuta. A president atuza kuti anthu onse 9 amene anakwera ndegeyo aferatu on the spot. How did he know this? Investigation yake apanga litiro kuti adziwe zimenezi. Ifeyo ngati Malawi tikayiona ndege zikhoza kutheka ena 9 ndi moyo komano amwalira chifukwa cha kunyanyaza kwa boma. Inu ngozi yachitika 10 koloko mawa akutumiza asilikali 8 3 koloko ya masana kuti akasake dziko mulodimba barracks oposa 10. And president ndege ya vice president yagwa nde aboma akutumiza asilikali 8 number kuti akasake ndege imeneyo. 10 koloko yachitika ngozi, after 5 hours akutumiza asilikali 8 kuti akasake kuchikangawa, then 27 hours akupita ndi kuipeza. Inu mugaza kuti angapezepo munthu wamoyo after 27 hours. A president chakwera anatuzanso kuti ndege imeneyi inagwera mu nkhalango kumapiri kosafikira anthu, koma zimene taona inagwera pafupi kwambiri ndi midzi yokhala anthu, 100 meters near the village komanso 1 kilometer near the road. Amalawi mukufunanso umboni wanji wona kuti Saulos Chilima wachita kuphedwa? Ndikuwuzeni Malawi Army imapita kuchikangawa nthawi zonse kukanda makala. Training yawo amapangira konko. Zona angalipire kupeza ndege yochokera vice president imene yakwera kufupi ndi midzi. In addition, ndege imeneyi inalibe transponder. Aircraft is allowed by law to have a transponder. Ikasowa akatswira maipeza kugwisa ntchito kachida kameneka. Koma achilima ndi anzawo anakwera ndege yopanda transponder. Nkutheka wina wake anauzidwa ndi adani osekerera kuti achose transponderyo or else anayipanga off as a suicide mission. Chifukwa tiuzane zoona pano mboma ya mutu anthu amadana, and to the extent yona kuti amafuna kuphana. So transponder ndege iliyonse imaloledwa kukhala ndi transponder. Ndege iliyonse imene ifuna kuluka mwamba kandi chani imayenera kukhala ndi transponder kandi helicopter. Koma ndege ya Chilima inalibe transponder. Chifukwa chani? Ndiponso amene anachosa transponder ndi ndani? Komanso nkutheka kuti mwina transponder inali pompo koma wina wake anachita off mwadala anatumidwa ndi adani osekerera kuti amuphe Chilima. Tikufuna tidziwe zimenezi. Ndege zonse zimene zinaona dziko muno pa 10 June zimaoneka parada. Yokhayi ya Chilima ndi imene masowa. Tikufuna independent body osati ochokera ku Malawi ayi. Tinaona independent body mutamanga mayuja Martha Chizuma. Munakhazikitsa independent body kotsogozedwa ndi Minister of Justice, corrupt Minister of Justice. Pambuyo pake chilungamo sitinachone. Pano pati kufuna independent body yochokera ku Sadic region ipange kafukufuku nkhani imeneyi. Akulu dziko nauzidwa kuti ndege sikupezeka. Zikhale ng'oma anatuma apolisi azisaka ntchire, koma chilungamo akuchidziwa kuti ndegeyo yagwera kufupi ndi mudzi. Komanda wa asilikali Valentino Phiri kumachita kunena poyera akuti agwera malo awiri kwambiri asilikali akuvutika kupitako. What a shame. Akanakhala nzeru anthu amenewa akanatula pasi udindo pamodzi ndi chakwera wawoyo. Anthu 9 apita osadwala just because wina wake anali careless pa ntchito yake. Dr. Saulos Chilima, Abdul Rapken, Shanil Zimbiri, Daniel Kanyemba, Lucas Kapeni, Owen Sambaropa, Chisomo Chimaneni, Major Selemani komanso Major Aidini onsewa apita chifukwa cha kunyalanyaza kwa chakwera. Amalawi tikulira, misozi yathu ndiyochuluka. Chakwera udziwe zimenezo. Ndinamva chisoni dzulo ndimaona ya Times kuona ndithu amayi Joyce Banda. Kodi amayi Joyce Banda mwindizeru dziko likulira Saulos Chilima comrade Nyamata amene amakondedwa ndi anthu ambiri. Koma zona amayi mungayankhule kuti ayi Saulos Chilima ndi mwana wanga
koma ndithu ndikuthokoza ina times chifukwa chona kuti simukudanisa anthu. Kodi tilephere kunena chilungamo just because simukufuna kuti mumve chilungamocho? Aboma amene Joyce Banda, kodi inuyo osanena kuti aboma alephera kunena zango zimene iyi after itangochitika ndikumanena after 13 hours? Can't you see that? Can't you see that is a problem? Can't you see that mwana wakoyo Chilima, what you say Chilima ni mwana wako? Chilima si mwana wako Joyce Banda, you're very evil. Chifukwa sunga manene kuti yayi aboma akwesesa chani. Pamene Chilima amaphupha ndi moyo 10 koloko mama wako koko chakwera dala kudziwa. Chilima akuphupha kuchikangawa koko chakwera kudziwa. And you know also chifukwa chakwera wena kuti amakudziwisani. Munayi mukudziwa but you can't even explain that. Instead unena kuti yayi atayimwize mwachita zinthu zabwino kwambiri. Komanso inu anyamata ma propaganda musiyezi zimenezo. Sili kupanga propaganda, this is reality. I want to tell you Joyce Banda today. Ndichifukwa chake iweyo unabesa ndrama zakashikiti zijazo just because of your useless thinking. We are crying for Chilima and you are talking shit on the radio station. Mwomoto dzudzule akunkuyu chifukwa chochedwa kuwauza Malawi kuti Chilima ngozi yachitika ku. Chilima tikanadziwa kuti ngozi ya Chilima yachitika. Even ena afa ametu South Africa tikananya mukabandege ndikupita kwa msaka Chilima kuchikangawa forest. But why mukuuza na 11 koka usiku? Cholinga mukudikira kuti munthu japhuphe mpaka amalizike. Then after that mpaka munachita suspend searching operation. Yedi ikenaka mukupanga cabinet meeting 10:30 ya usiku and you are saying no talakwisa ufunika soma kuti auze kuti tikusakabe, but you were not searching. Ndege jabezeka ndi anthu akumidzi. Joyce Banda, shame on you. Amalawi, history is the best teacher. Ndimanena nthawi zonse. Dunduza adambandika muzu pankhani ya Mkula Falls anaphedwa pangozi ya galimoto kuzomba. MCP matuza kuti anakwera musinje. Komano malipoti yeniyeni amati galimotoyo anachita kuipwesa ku pompo pa bridge ya Thondwe. Dunduzu amachokera kukalonga. Iye pamodzi ndi Sahel Phillips anabwesa magesi ankula kumalawi kuno. Ngatiti ndi magesi kumalawi kuno amene anabwesa ndi Sahel Phillips komanso Dunduzu Chisiza ndi amene anakatenga ngongole ku United Kingdom ndikupanga Mkula Falls ijayo. Kamuzu asakunamizeni, kamuzu sanapaki chilichonse kumalawi kuno. He was a fake. Augustine Bwanausi, MP wa Blantyre, adasusana ndi kamuzu pankhani yolipisa zipatala zaboma. MCP inkafuna kumupha. Atathawa ku Zambia, anamusatira komweko ndi kumusowetsa. Zawo tonchirwa ndi mukuzidziwa kale. Anamugamula kuti akaphedwe pamakako mpaka anafera ku ndende atakhala kwa zaka 11. Imfa ya Chikangawa Forest yatikumbusa Thambani sewa kumwanza. Nduna zitatu zotchuka zinaphedwa ngati galu. Aaron Gadama, Diki Matenji, Twaibu Sangala, komanso MP wa kuchikwawa David Chiwanga. Amene anapangisa kuti kamuzu akhale pa mpando ndi anthu ngati Henry Chipembere, Chisiza ndi Kanyama Chume. Onsewa sanadyerere, anawathamangitsa komanso kuwapha. Popanda Chilima chakwera sakanakhala president. Lero mukhoza kuona nokha kuti mfanayu sanadyerere. Anampekera milandu yakatangale. Anakwizana kuti 2025 adzamusira udindo, koma MCP inambloka ndi kuyamba kunkozera ziwembu. The guy was living pakati pa mimbulu yosekerera, mimbulu yolusa, mimbulu yosekerera. Mukukumbukira Sadiki Mia anayeserapo kukokera ubale ndi MCP chipani cha mwazi. Lero ali kuti mukamvesera ma press briefing yawo akulankhula zambiri koma sakunena za asilikali a Israeli amene wa mdziko muno. Pano panamvesedwa kuti ena mwa asilikali amenewa achoka usiku wathawu kubwerera kwawo. Ndikufuna ndilankhule ndi anama 2000 chifukwa amaoneka kuti zambiri samazidziwa. Akapita kovota, they just vote. They don't know what they are voting for. Si onse akuti ambuye akalowa ufumu wakumwamba. Sikuti onse akudya pamaliro amakhala ndi chisoni. We must be very careful with crocodile tears. Kamuzu Banda anali ndi gulu lotchera Pioneer. Anyamata ake amaphunzitsidwa za uchigawenga ndi anthu aku Israeli. Pioneer imatha kupita kunja ndi kukapha munthu wotsutsana ndi MCP. Example, Adati Mpakati anaphedwa ku Zimbabwe pa hotelo ndi kukatayidwa ku Bini. Mkwapatira Muhango ndi banja lake anthu onse 11 anaphedwa ndi MCP ku Zambia.
maphunziro aziwembu zonsezi amachokera ku Israeli. Ndiye muonerero chakwera wangowa mboma wayambapo ubale wamphamvu ndi dziko la Israeli. Asilikali angobwera 1 wiki ndege ya vice president ndi kumagwa. Tikufuna mayankho pa nkhani imeneyi. Ayuda amenewa akanabwera mtendere tikanamva pawairesi, komano zaonesatu kuti anali ndi mishoni yoopsa. That's why government was hiding. Sitinamva kunkuyu azikhali ng'oma ndi anzawo achakwera akunena kuti ayi mdziko muno mwa asilikali sananeni. They just come in hiding. After 1 week, the president plane, vice president plane, there's a crash, and they left. What is that? Mwachidule, Saulos Chilima wafa pamene ndi mafunso ochuluka. MCP inachita betray. Afito pemphera kumalira misozi yosamba pansi pa mtima audziwa chilungamo. May his soul rest in peace.